Suci, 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 wajib suci, laguq dendeq paran diriq suci. Jari dendeq bangket saq tadian siq inaq amaq nike doang, mut lalo boyaq, sementare kubur ndeq doang lalo boyaq. Jangan sampai kuman di seberang lautan nampak, sementara gajah di depan mata tiada kelihatan. Salaq dengan saq sekediq jaq, ie doang teingat, ie doang teingat. Sementare salaq nie saq beleq jaq ndeq ncaraq ase. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunas nurgahe lan agung sinampure, tabe walar. Bismillah walhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahra siyami lil mu'minin wa ja'alahu syahral maghfirata lit taibin wal mustaghfirin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Inggih Kanjeng Rai Al Ustaz Haji Abdul Haq sareng dane sami ustaz yang kami hormati, yang kami muliakan, dane sami pengelingsir, pemuka agama, sesepuh masyarakat, dane pengulu, dane kiai, dane jero keliang, ketua RT. Yang kami hormati, yang kami muliakan, mamiq meme, bape bibiq, beli embok, rake rai, ruan naken, hadirin hadirat, hafizani wa iyyakumullah, saq dewek titiang cintai. Nunasang meme, nunasang bibiq, sampun pelungguh buka puase? Alhamdulillah. Seger, nggih? Nggih. Napi siq pelungguh buka puase baruq? Oh, kolak, nggih. Pade, tiang ie no masih. Jari, aran ke tiang baruq sampun teperkenalang isiq sanak Ustaz Abdul Haq. Jari, masalah pribadi dewek, sampun tiang matur piran rike leq Majelis Taklim Ulil Albab. Jari, masalah pribadi dewek, nenten yaq panjang lebar entan tiang matur. Sekuanten sai atur tiang mangkin niki adalah maraq sesuai saq tetugasang tiang siq sanak dah Al Ustaz. Araq pire kelueq niki? Niki pire? Telu. Lime teromboq telu pire jari? Baluq. Ek ngiring berekeng. Sekeq, due, telu, empat, lime, enem, pituq, baluq. Suci, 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 wajib suci, laguq dendeq paran diriq suci. Tiang ulangi. Suci, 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 wajib suci, laguq dendeq paran diriq suci. Nunasang, apakah pelungguh sami wikan kene tiang niki? Ndeqman. Ane wah, lamun pelungguh sami ndeqman wikan kaling tiang. Tiang bae saq matur ndeq ketaon kene nunin tiang mesaq. Nah, niki orang miring wah niki ya. Inggih, alhamdulillah. Tiang ulangi, enggak jari kembulan ke niki. Ndeq naraq kembulan ke saq lain. Suci, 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 wajib suci laguq dendeq paran diriq suci. Tuhan tiang pelungguh sami adalah Allah Ta'ala saq Maha Suci. Nabi tiang pelungguh sami adalah Nabi Muhammad, manusia saq paling suci. Agama tiang pelungguh sami adalah Islam, agama saq suci. Imam tiang pelungguh sami adalah Al-Quran, kitab saq suci. Tiang pelungguh sami bedait betempuh kance bulan Ramadan, bulan saq suci. Tutuq bulan Ramadan, tiang pelungguh sami bedait betempuh kance 1 Sawal, Idul Fitri, jelo saq suci. Isiq lantaran Tuhan tiang pelungguh sami adalah Allah yang Maha Suci. Nabi tiang pelungguh sami adalah Nabi Muhammad, manusia saq paling suci. Agama tiang pelungguh sami adalah Islam, agama saq suci. Al-Quran, kitab saq suci. Bulan Ramadan, bulan saq suci. Jelo Lebaran, jelo saq suci. Tiang pelungguh sami wajib berusaha adeq jari manusia suci, laguq dendeq bae paran diriq, dendeq bae anggap diriq, dendeq bae merasa suci. Ie to aget tiang pelungguh sami jari umat Islam. Lueq suci saq bedoen tican tiang pelungguh sami antuk Deside Allah Ta'ala. Tuhan tiang pelungguh sami, Tuhan saq Maha Suci. Nabi tiang pelungguh sami adalah Nabi Muhammad, manusia saq paling. Agama tiang pelungguh sami adalah Islam, agama saq. Imam tiang pelungguh sami adalah Al-Quran, kitab saq. Bulan Ramadan adalah bulan saq. Idul Fitri adalah jelo saq. Wajib tiang pelungguh sami berusaha adeq jari manusia suci, laguq sampunang bae anggap diriq, sampunang paran diriq, sampunang merasa jari manusia suci. Lantaran ngandika Deside Allah Ta'ala, "Fala tuzakku anfusakum." Dendeq bae paran diriq suci, dendeq bae anggap diriq suci, dendeq bae merasa diriq suci. Lantaran Allah Ta'ala saq Maha Wikan, sai sebenar manusia saq suci. Sai sebenar manusia saq tulen-tulen takwa leq Allah Ta'ala. Suci. Jari dengan suci adalah solah. Laguq merasa diriq suci, lengeh. Jari dengan solah adalah solah. Laguq merasa diriq solah, merasa diriq lebih solah, merasa diriq paling solah adalah lengeh. Jari dengan pacu adalah solah. Laguq merasa diriq pacu, merasa diriq lebih pacu, merasa diriq paling pacu adalah lengeh. Dengan lengeh saq merasa diriq lengeh, lebih solah oleh dengan solah saq merasa diriq solah. Dengan maksiat saq merasa diriq maksiat, saq akuq diriq maksiat, saq tobat eleq maksiat, jaoq lebih solah oleh dengan saq taat, muq merasa diriq taat, lebih taat, paling taat, muq merasa diriq ndeq naraq dosa. Kire-kire paham pelungguh sami leq atur ke niki? Lamun wah paham, je berarti enggak ni atur dah. Ya, dengo paham. Minum dulu. Nggih, ndeq tuah nginem moneq ta. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa lamun dengan kurus beli anu ni maraq atur ke saq piran kuat nginem. Jari dengan solah adalah, Laguq merase diriq lebih solah, paling solah, ie lengeq. Apik-apik waktu tiang pelungguh sami gaweq solah. Apik-apik waktu tiang pelungguh sami gaweq ketaatan. Taoq penyakit dengan gaweq solah adalah merase diriq solah. Ie taoq penyakit dengan gaweq solah. Merase diriq solah, merase diriq lebih solah, merase diriq paling solah. Ie taoq penyakit dengan gaweq solah. Ie jari orang yang pegawean solah adalah merase diriq lebih solah, merase diriq paling solah. Eq ngiring apik-apik teng. Tiang pelungguh sami lowong. Ngampar lowong. Harap sai mauq pare mauq begabah. Laguq iniq te ndeq mauq begabah kembeq lantaran araq orang liq pare sambut talet nike. Menike juaq tiang pelungguh sami gaweq ketaatan, gaweq ibadah, gaweq solah, berharap teq mauq pahale leq Deside Allah Taala, berharap teq pulih reden Allah Taala. Laguq ndeq temauq pahale, ndeq tepulih reden Allah Taala. Kembeq? Lantaran araq penyakit leq pegawean solah te nike. Napi penyakit? Salaq sopoq penyakit adalah merase diriq solah, merase diriq lebih solah, merase diriq paling solah, sementare dengan lain jaq lengeq doang. Eq ngiring paos istighfar. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Napi sebab tiang pelungguh sami ndeq kanggo paran diriq te merase diriq te lebih solah, paling solah? Lantaran ngandike Deside Nabi, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'in at-tawwabun." Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'in at-tawwabun. Selapuq anak Adam, selapuq manusie, nine mame, pokoq jari keturunan Nabi Adam, pokoq jari manusie. Selapuq anak Adam, selapuq manusie, pasti dalem irup niki, pasti araq entan wah gaweq dose salaq. Mule ie sipat manusie, ie toq balen lupaq, ie toq balen salaq. Lamun ndeq wah lupaq, lamun ndeq wah gaweq salaq same sekali, ndeq manusie unin teparan. Sengaq saq lupaq, sengaq saq salaq, ie pun teparan manusie. Wah tewikan siq Allah Taala mule manusie, sipat manusie adalah lupaq dait salaq. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Sesolah-solah dengan saq gaweq salaq, sesolah-solah dengan saq gaweq dose adalah dengan saq tobat eleq dose salaq. Saq teparan manusie solah nike, ndeq manusie saq ndeq wah gaweq salaq same sekali. Laguq saq teparan manusie solah adalah manusie saq lamun wah terlanjur gaweq dose salaq, merase diriq salaq, aku diriq salaq, jerih kingking tobat eleq dose salaq, ie manusie solah. Sampun tiang awali atur kebaruq. Dengan lengeh, dengan saq bedose, saq merase diriq bedose, lebih solah oleq dengan taat saq merase diriq ndeq bedose. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan saq selalu merase diriq bersalah. Ndeq baik anggep diriq te bersih, suci oleq dose salaq. Lamun teq rekeng dose salaq tiang pelungguh tang oleq tebaruq mentangi leq kelemaq. Sampe mensare malik leq kemalem. Lamun teq itung-itung dose salaq, ande ndeq tezahirang siq Allah Taala, wih, ndeq sempel leq sugul luah. Napi sebab, napi kande, napi lantaran tiang pelungguh sami teparan solah, teparan pacu isiq dengan? Araq sekeq sebab. Sebab dengan lain paran tiang pelungguh sami solah, sengaq kelengean tiq ie tetutup siq Allah Taala. Tiang pelungguh sami but teparan solah isiq dengan, sengaq kelengean te niki tetutup isiq Allah Taala. Ande ndeq tebongkar, tebukaq siq Allah Taala kelengean te niki, ndeq sembel leq sugul luah. Memang dose saq zahir ndeq tegitaq isiq dengan. Ucapan saq lenge ndeq tedengah isiq dengan. Laguq niki saq leq dalem angen niki Allah Taala doang wikan. Mande tebungkar kelengean nike siq Allah Taala, ndeq naraq dengan yaq paran tesolah. Jari tiang pelungguh sami teparan solah isiq dengan, ndeq semate-mate karena tiang pelungguh sami mule solah. Laguq sebab tiang pelungguh sami teparan solah isiq dengan, sengaq tetutup lengen siq Allah Taala. Allah Taala tutup lengen tiang pelungguh sami. Sengaq Allah Taala tutup lengen tiang pelungguh sami, tiang pelungguh sami dalem irup niki adeq tao tutup lengen semeton jari. Adeq tao tutup lengen keluarge. Adeq tao tutup lengen sahabat. Adeq tao tutup lengen tetangge. Allah Taala saq pinaq ciptaq pekaraq tiang pelungguh sami, mun tutup kelengean tiang pelungguh sami, sehingge tiang pelungguh sami teparan solah isiq dengan, sangkaq tiang pelungguh sami dalem irup niki adeq tao tutup kelengean dengan. Sengaq sai-sai tutup kelengean dengan, in tetutup kelengean siq Allah Taala. Kayun pelungguh sami tetutup kelengean pelungguh sami. Ngiring tutup kelengean dengan. Sengaq lamun teq girang ngungkap kelengean dengan, niki ie kecenderungan manusie, tang. Saq mun perhati, saq mun serioq adalah cacat, aib, kekurangan, kelengean dengan. Sementare cacat, aib, kekurangan sendiri ndeq nuah perhati. Ie saq kene isiq pepatah, "Jangan sampai kuman di seberang lautan nampak, sementara gajah di depan mata tiada kelihatan." Salaq dengan saq sekediq jaq, ie doang teingat, ie doang teinget. Sementare salaq nie saq beleq jaq ndeq ncaraq ase. Saq paling bagus adalah adeq niki tetep periksa diri. Angkaq dengan bung becat lalo ucap, ungkap, sebut, raos, kanak kelengean dengan, ie lupaq entan ojok kelengean sendiri. Nah, ungkap kelengean dengan, ie saq teparan aran ngumpet. Lamun tekenyengke megeng, lamun tekenyengke puase, ie mut gaweq ngumpet, ie sebab burung temauq pahale puase. Zat puase ndeq batal, lamun tengumpet. Laguq saq batal adalah pahale puase. Zat puase ndeq batal, ndeq tewajib kadaq inggas lebaran lemaq lamun dah ngumpet, laguq pahale. Ie saq galang bedah leq berugaq paling lelah ndeq naraq upaq. Nggih. Loleh bae kejelo. Kadang-kadang betijuq bae ndeq naraq balung. Siq lapah, melet mekelor, melet medaran, melet pedaran aiq. Laguq ape? Ngeraos kance batur, nie anu ceritene ndih, oh, auq pacu mule anu, nu ceritene anu, anu. Paling becat. Paling becat. Muq iniq saq pekenaq diriq separo, ane jaq ndeq tiur dengan ane. Uni padahal kenyeke tiur dengan. Nggih. Muq memang asik memang sebut kelengean dengan niki. Pegawean saq paling asik. Lamun tuah kedung aran niki jaq terus asik. Ene jaq ndeq teceritaq kelengean dengan, tetu lasing. Sengaq saq tetu ie mun teparan ngumpat. Lamun ndeq tetu, pitnah lain atau lekaq. Angkaq sebut kelengean, cacat, aib, kekurangan dengan, ndeq naraq tot kenaq, ndeq naraq tot mauq pahale, dose doang mauq. Lamun tetu lenge, lamun tetu bedoe cacat, aib, kekurangan mut sebut, ie aran ngumpat. Lamun ndeq tetu mut ceritean, ie aran memfitnah atau pisunaq atau lekaq. Teceritaqang dose. Lamun tetu. Lamun ndeq tetu, dose. Angkaq ndeq naraq bon gaweq. Ndeq naraq bon gaweq. Laguq ie paling becat niki. Paling becat. Paling becat. Asik gati. Mangkin ngumpet isiq sungap. Atau ngumpet isiq biwih. Ucap kelengean dengan isiq sungap. Ucap cacat aib kekurangan dengan isiq biwih. Atau ucap kelengean dengan isiq ladeng atau lati atau layah atau elaq. Maaf, maaf. Jarang tao ucap isiq dengan mangkin. Laguq niki tijoq jari ngumpet ngetik. Teman sebelah, dia begini. Teman sebelah dia selingkuh, teman sebelah macam-macam. Tijoq mangkin ngumpet. Pade hukuman dait saq ngumpet isiq biwih. Lantaran ime saq nulis niki pade kene dait biwih saq berucap. Apik-apik. Wajib te berusahe jari dengan saq suci, laguq dendeq merase diriq te suci. Selapuq manusie, ie bedoe cacat, kekurangan, kelengean. Muq sedaweg, tiang kajah diriq, ke nasehat diriq, serte iring pelungguh sami. Mudah-mudahan gamaq dendeq sampe ie ucap cacat, aib, kekurangan dengan. Ek ngiring sibuk isiq cacat, aib, kekurangan, kelengean diriq tiang pelungguh sami. Berembe care ente pesuci diriq? Wajib tiang pelungguh sami bersuci. Due hal. Pertame, bersuci oleq kotoran zahir. Saq kedue, bersuci oleq kotoran batin. Saq pertame, tiang pelungguh sami wajib bersuci eleq kotoran zahir. Mbe ie kenen kotoran zahir? Najis. Saq araq leq awak, leq perage, rage, saq araq leq kuace, araq leq kelambi, saq araq leq pakaian. Wajib wudu, besuci zahir. Lamun tiaq munggah. Wajib mensiram saq wajib. Wajib mensiram saq beleq. Lamun tiaq munggah. Lamun pakaian tekene najis, wajib tepopoq. Awak tekene najis, wajib tebisoq, wajib temensiram. Ie uleq tegaweq, ie kariang munggah atao sembahyang. Niki bersuci zahir. Laguq kebanyakan tiang pelungguh sami mun perhati saq zahir doang najis kotoran niki, saq batin niki ndeq pati perhati. Najis batin niki. Lamun dengan tasawuf, ie mun lebih luas in bicara adalah najis batin niki. Ngumpet niki termasuk najis batin. Memfitnah niki najis batin. Kemudian lekak juga, lekak, napi bahasa niki? Ah, kasar niki. Laguq napi unin tangge sebut teh? Kelek. Oh, bedaya, ya, jeneng halus nggih. Bedaya, ndeq melauq, ya. Bedaya, nggih. Ya, nggih. Nggih, beseliwah menceritakan sesuatu yang tidak sesuai dengan kenyataan. Itulah bohong, itulah dusta, itulah lekak. Anu lekak karan, segerah apa? Nie beremas, unin kaq sebut kena lekak kan ndeq cocok. Mulai jaran. Kekasan Ustaz Setia base. Lekak unin. Sing lekak mule aran. Segerah tiq paran kena emas. Ih, kegirang saq beremas, paling dah. Ndeq cocok, ndeq ngerti dengan. Nggih. Licik, lekak, bedaya, belauq, ndeq niki. Nah, ndeq. Nggih. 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 Beterus hasad, dengki. Nah, niki penyakit batin. Sombong, riak, ujub, sam'ah, sum'ah. Sombong, merasa diri lebih solah, lebih bagus, lebih mulia, lebih terhormat eleq dengan lain. Penyakit batin. Riak, gaweq solah, adeq saq teket gitaq-gitaq isiq dengan penyakit batin. Lamun araq dengan serioq sembahyang, ih, apik. Allahu Akbar. Ih, gerakan niki solah. Maraq dengan 10 taun leq Mekah. Laguq lamun kenyeke mesaq-mesaq, maraq manuk kenotok. Aroh-aroh edaq tumakninah. Laguq yakin ke tiang, sanak-sanak, ke belimbok, ke saq deriki lingkung, lamun munggah nie jaq solah. Terawih walaupun jaq 20 rakaat, tetep searan tumakninah niki tetep. Separo dengan terawih, tuleq bawaq langit, atas gumi taun terawih, ih, bismillahirrahmanirrahim, dol, lima bedol, dol, dol, pedas. Ngebut. Jadi saq ngebut niki ndeq montor Marquez doang ngebut. Saq balap leq Mandalika nike, terawih juga ngebut. Leq papah bismillah di dolen doang, dong pedas. Bismillahirrahmanirrahim. Dolin, amin. Terus. Laguq kadang-kadang ye jari favorit imam saq ngebut. Jari favorit. Laguq tiang kalai waktu saq kanak-kanak, ye wah, ente ke sai saq jari imam. Lamun almarhum bapaq kelai dari kedaya jari imam, waktu tang saq kanak-kanak, sai jari imam, Bapaq Uji. Bareh, kadang-kadang due rakaat sai witir. Beterus araq dengan saq tadah ngebut jari lueq. Demen. Lantaran merasa bahwa ibadah niki adalah suatu hal yang kewajiban, ndeq merasa sebagai kebutuhan. Ye tadah. Lamun ibadah niki sudah kita rasakan sebagai suatu kebutuhan, mbe saq mule ye ntan tegaweq, pasti ye ntan tegaweq. Malik merasa rugi tiang pelungguh sami lamun ndeq gaweq. Kalau ibadah niki, perintah Allah Taala niki sudah kita rasakan sebagai suatu kebutuhan, bukan sebagai kewajiban. Kembeq mbut medaran kelemaq, belanggiq kelemaq? Kebutuhan. Adin araq balung, araq jari, beterus malik galeng-galeng medaran. Beterus bian-bian medaran. Telu kali sejelo tetap bilang jelo berputar. Ndeq tuah pendaq-pendaq kembeq karena kebutuhan. Menika juga ibadah niki kalau kita rasakan sebagai suatu kebutuhan akan enak dan ringan. Taoq masih ibadah niki terasa memberatkan karena kita anggap sebagai suatu kewajiban. Ndeqman terasa sebagai suatu kebutuhan. Yuk, lamun wah terasa sebagai kebutuhan, silaq rugi, lacur idap. Iye ndeq gaweq secara kenaq. Yuk, lamun araq dengan balaq de medaran, oh, ndeq mele tu balaq. Lantaran medaran niki adalah kebutuhan. Menika juga sembahyang tarawih itu adalah kebutuhan. Ah, dian saq tenaq ngebut-ngebut, wah, ndeq mele tenaq ngebut-ngebut. Bisa kenaq adin minimal adin araq tumakninah. Sekurang-kurang tumakninah nike adalah sukunul a'dha biqadri subhanallah. Ye base tiang oleh almaghfurlah, bapak tiang Tuan Guru Haji Habibullah Lain. Waktu buka kitab Anwarul Masalik. Sekurang-kurang tumakninah base adalah sukunul a'dha biqadri subhanallah. Pokok momot anggota awak niki, kengoneq momot maraq ukuran tebace subhanallah. Misal, maraq entan ruku. Allahu Akbar. Momot anggota niki. Subhana rabbiyal azim bihamdih. Ada sekali bae niki terekeng. Atau subhanallah bae. Wah, terekeng sekurang-kurang tumakninah. Apalagi nih sampai telu kali sere solah. Apalagi nih sampai siwaq kali. Laguq lamun te sampai siwaq kali baca tasbih dalam rukuk, dalam sujud, bu jari imam sembahyang tarawih, ngerumun ndeq ye laluq teturut. Base seno semeton jari. Lemaq jendeq ke berjamaah leq nie, base seno tiang pelungguh sami. Nah, angkat tiang pelungguh sami saq jari imam adeq bedoe ilmu rai. Jendeq mentang-mentang penghafal Al-Quran, wih, beterus kebelo-belo entan berayat. Sengaq ie basen Deside Nabi, "Idza amma ahadukumun nas falyukhaffif." Lamun jari imam leq manusie, adeq ringan sembahyang situ. Dendeq belo-belo laloq. Sengaq ape? Saq jari makmum no macem-macem dengan. Araq dengan toaq saq lamun ngoneq laloq rukuq, pinang, nyusur laun. Araq dengan bajang saq mele gae chatting, ye linangen, ah, kesekat tutu, kesekat mau chatting. Araq dengan saq wah tejanji kepeng, ye linangen, ah, kesekat tutu. Kepeng seno bareh telang, bareh burung tebing bareh. Lueq angen dengan jari angkaq ngerai jari imam. Dendeq turut demen temesaq. Ane lamun sembahyang mesaq tejaq, "Falyutawwil ma syaa." Mele berayat siq sejuz dalam serakaat, silaq. Lamun temesaq-mesaq sengaq ndeq naraq dengan ngerumun. Malah waktu jari imam, agak kontek entat berayat. Papal saq sembahyang mesaq, iye taoq saq belo be, dendeq kebalik. Waktu tejari imam, kebelo ayat. Waktu sembahyang mesaq-mesaq, tejaq malah-malah ndeq berayat. Lamun te anu bicara tasawuf, Penyakit batin. Kena isiq riaq. Waktu naraq kancen lueq dengan jaq solah pegawean. Kena entan gaweq, lamun saq mesaq-mesaq jaq pokok saq wah terpenuhi rukun jaq. Nike juga riaq. Ek ngiring pesuci diriq teleq penyakit saq menika. Mudah-mudahan tiang ek ajah diriq, ek nasehat diriq, ek iring pelungguh sami. Selain tiang pelungguh sami pesuci diriq teleq kotoran batin, daweg ek ngiring pesuci diriq juga oleh kotoran saq batin. Selain ke ngiring pesuci kotoran zahir, ek ngiring pesuci kotoran batin. Ek ngiring pesuci diriq teleq dose salaq. Jari saq teparan kotoran saq kodeq bae ndeq gawe, apalagi saq beleq. Saq makruh bae ndeq care karyang margian, apalagi saq haram. Lamun karyan Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul terbatas leq sunat, wajib, enggaq doang karyanne. Ande neq karyang saq mubah, sekedar jadi contoh bahwa pegawean nike adalah pegawean kanggo. Berkisar karyan Deside Nabi berkisar leq saq wajib kance saq sunnah. Ndeq naraq Nabi gaweq makruh, ndeq naraq Nabi gaweq saq haram. Ie kenen sifat amanah, dipercaya oleh Allah. Dipercaya oleh Allah. Kembeq tepercaya? Ndeq nuah gaweq dose salaq, dose kocek maupun dose saq beleq. Mun tiang pelungguh sami tesadangan tican bulan Ramadan niki siq Allah Taala, ie bulan taoq persiq diriq. Pesuci diriq, terutame leq kotoran batin, terutame dose salaq tojok Allah Taala, dose salaq tojok pade manusie. Allah Taala tiap malem bulan Ramadan betanje. Napi penanjen Allah Taala? Laguq tiang pelungguh sami ndeq pireng, ndeq gedeng penanjen Allah Taala. Mun tiap malem niki. Lantaran Allah Taala bemanik, berfirman niki, ndeq berhuruf, ndeq bersuara. Laisa biharfin wala sautin. Kalam Allah itu tidak berhuruf dan tidak bersuara. Allah Taala bemanik tiap malem bulan Ramadan, "Hal min sa'il fa u'tiyahu su'alahu." Sekeq. Saq kedue, "Hal min mustaghfirin fa aghfiralah." Saq ketelu, "Hal min taibin fa atuba alaih." Ie penanjen Allah Taala tiap malem leq tiang pelungguh. Tiap tengah malem. "Hal min sa'ilin fa u'tiyahu su'alahu." Eh, sai pade ngendeng, pade nunas, aneh pade ngendeng, pade nunas, ie kebeng, manik Allah Taala. Sekeq. Saq kedue, "Hal min mustaghfirin fa aghfiralah." Sai ngendeng ampun, sai tunas ampun leq dose salaqan. Aneh ngendeng ampun leq dose salaq, ie ampun, manik Allah Taala. "Hal min taibin fa atuba alaih." Sai endah ie tobat leq dose salaqan, aneh pade tobat, ie terimaq tobat, manik Allah Taala. Niki kelebihan bulan Ramadan. Ie pun teparan bulan suci. Pesuci diriq oleq dose salaq. Dose salaq jok Allah Taala, dose salaq tojok pade manusie. Muq puase atau megeng saq tiang pelungguh sami margiang, karyang tiap jelo selame sebulan niki, salaq sopoq manpaat adalah jari persiq dose salaq saq wah liwat jok Allah Taala. "Man shoma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sai-sai gaweq puase Ramadan karena iman, ikhlas karena Allah Taala, make puase Ramadan nike ie jari pengampun dose salaq saq wah liwat ojok Allah Taala. Jari salaq sopoq gune, faedah, manfaat puase Ramadan adalah jari pengampun, jari persiq dose salaq saq wah liwat ojok Allah Taala. Ie gunean puase niki. Jari persiq dose salaq saq wah liwat ojok Allah Taala. Puase jari persiq dose salaq. Muq seren teromboq isiq te nunas ampun. Seren teromboq isiq tobat oleq dose salaq. Sere solah. Niki dose salaq leq Allah Taala bau tepersiq isiq puase Ramadan. Laguq dose salaq tojok pade manusie ndeq bau tepersiq isiq puase Ramadan. Oleq entaoq tepersiq dose salaq tojok manusie, ie saling ampun maaf, ie saling reda. Angkaq leq bulan Ramadan, ie toq puase megeng tiang pelungguh sami, persiq dose salaq jok Allah Taala, demen tutuq Ramadan, Idul Fitri, persiq dose salaq tujuh pade manusia. Lamun tuah dose salaq juk Allah Taala teampun lantaran tiang pelungguh sami karian megang atau puase, ikhlas karena Allah Taala, teampun dose salaq, tebersih tulik dose salaq juk Allah Taala, beterus ngendeng maaf, ngendeng ampun ojok semeton jari, keluarga, sahabat, tetangga, taoq saq wah salaq unikane tingkah laku, maka lamun tuah saling maaf, saling reda, bersih tulik dose salaq tujuh pade manusia. Lamun tuah bersih leq dose salaq juk Allah Taala, lamun tuah bersih leq dose salaq tujuh pade manusia, maka tiang pelungguh sami bergelar minal aidinal faizin. Tulak maraq ibarat tebaduq sugul leq dalem tian inaq, suci, bersih, mones-manes leq dose salaq. Laguq lamun tepersiq dose salaq tujuh pade manusia, sampunang antih jelo Idul Fitri. Lamun te antih Idul Fitri, ah, sengaq araq saq pade bermasalah kance keluarga, kance sahabat, kance tetangga. Ah, ni sangkaq mending lalo ngendeng maaf. Ah, lemaq te antih jelo Lebaran. Dendeq antih jelo Lebaran. Belum tentu ndeq dait jelo, sai ketaon bareh laun muq dateng malaikat. Malaikat maut sekali dateng muq langsung nimbut nyawe ente. Masalah nunas maaf, ngendeng maaf lamun dah keliru juk pade ente manusia, juk keluarga, juk sahabat, juk tetangga, dendeq tunda. Saq ndeq bau tetunda niki, nggih, pertame, saq ndeq bau tetunda niki bayah utang. Lamun wah araq rezeki siq bayah utang, becat-becat bayah utang. Ye saq tesuruq. Dendeq tunda-tunda bayah utang, lamun tuah mampu bayah utang. Sengaq lamun tunda, alamat begaq sekat, begaq sulit ndeq tao bayah utang. Pokok tuah mampu niki becat. Balik taoq saq tesuruq encong-encong adalah lamun araq dengan ninggal dunia, keluarga sahabat nike becat-becat urus. Becat-becat urus. Jenazah nike becat pandi, becat bokos, becat solat, becat makaman. Becat petek. Beterus taoq saq suruq encong-encong niki tergesa-gesa adalah lamun araq temue dateng juk bale, becat sugulan ape saq araq. Araq manuk, gorokan manuk. Insya Allah badik-badik jaraq empaq manuk bareh selesai. Niki lamun araq temue. Becat napi saq araq. Angkaq bagus tradisi saq tadeqan tiang pelungguh sami siq pare pengelingsir. Minimal lamun araq dengan dateng ojok gedeng tiang pelungguh sami, dengan rauh leq gedeng tiang pelungguh sami, leq balen tiang pelungguh sami, minimal mane-mane kupi jaq mesti sugul. Mane-mane kupi mesti sugul. Tesuruq encong-encong. Encong-encong menurut kemampuan. Beterus lamun araq anak tado adiq tebait isiq dengan merariq, becat-becat lalo tikah. Deh, kengoneq teraos, kesekat tetikah. Dengan alasan, ah, ini, ini, ini teraos, ini teraos. Lemaq teraos, masalah ape jaga ape jabar, yang penting tikah. Angkaq ie tetajah siq almaghfurlah Tuan Guru Fadil. Bije nenia demen anu terus langsung teturut siq wali. Laguq ie ndeq teman tao contoh leq tiang pelungguh sami saq pengadiq siq almaghfurlah Tuan Guru Fadil. Solah nike. Dendeq saq nyangke bebulan-bulan masih ndeqman tetikah. Bu, maaf-maaf, saq aran calon penganten. Penganten mame, penganten nine, saq mame niki manusie. Saq nine niki manusie. Manusie. Bu, manusie niki bedoe napsu. Mame demen leq nine, nine demen leq mame. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mame jari pakaian dengan nine, nine jari pakaian dengan mame, ndeqman tetikah, araq bae saq tegoret-goret. Sai salaq? Inaq amaqn, amaqn saq ndeqman tikah. Nah, jari nike. Mudah-mudahan care-care saq kurang pas nike mudah-mudahan tantas geri itu berajah. Adeq sesuai kance aturan Agama. Adapun masalah adat niki jaq lemaq lom dah tikah silaq ye bicara masalah adat. Lantaran adat juga telaksana lantaran Nabi. Adat nika adalah budaya luhur pinunjul tinilaran dening para leluhur saking zaman kina. Budaya adat budaya niki juga telaksana. Lantaran niki termasuk anu solah. Bagus saq sorong serah niki bagus lantaran niki lambang adat tu nin teparan. Laguq niki becat kawin de julu dendeq lueq laluq raos lamun teniqman tetikah. Laun pelih tadah ndeq naraq tunjang takutan tai. Lamun wah mame dait nine bu masih bajang, jari calon penganten, ndeq naraq istilah meong merodo leq deket tikus. Ya apik-apik niki. Lamun naraq meong ndeq merodo, sai salaq? Amaq meong. Amaq meong saq ndeq mantikanaken. Saq ndeq marunganaken. Nah nika. Nggih, ye to tesuruq. Malik to tesuruq becat-becat adalah tobat leq dose salaq. Tobat leq dose salaq sampunan yaq tetunda. Bareh julu lemaq, elat, dendeq. Sampunaq tetunda. Lantaran ndeq ketaon, waktu teniki tejemput isiq malaikat maut. Sendeq man tejemput siq malaikat maut. Lamun becat-becat, napi aran? Becat-becat lunas ampun leq dose salaq, becat-becat tobat leq dose salaq. Mun dose salaq tu jok pade manusie niki lueq kance tebedose. Mungkin ndeq bedose siq biwih, mungkin ndeq bedose siq tingkah laku, laguq bedose siq ate angen. Pire bedose leq ate angen, suuzon tejok dengan. Lenge angen tejok dengan. Dose wah. Saq aran suuzon niki badeq dengan lenge. Husnuzon, ye solah. Saq badeq dengan solah. Laguq ie saq sulit niki badeq dengan solah. Saq paling becat adalah suuzon. Badeq dengan lenge, atau istilah anak milenial mangkin adalah negative thinking. Ie jagaq unin mangkin. Ie unin lagi. Negative thinking jagaq latihan di ketaun kenen. Pokok saq nampil-nampil ndih. Gerak tu. Negative thinking niki paling becat. Saq badeq dengan lenge niki paling becat. Saq badeq dengan solah atau positive thinking niki, ie saq sulit. Muq taoq solah, lamun tebadeq dengan solah, insya Allah solah. Nin ndeq teman kenal dengan wasaq curiga. Waspada boleh laguq dendeq becat laluq ie parak, ie tuduh dengan. Waspada, curiga boleh laguq dendeq becat nuduh, ie sampai ponis dengan lenge. Sengaq entan tesawa dalem angen, dalem pikiran teniki paran dengan lenge niki wah termasuk kotoran batin. Ye saq teparan aran suuzon. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhhanni inna ba'dadh-dhhanni itsmun. Eh, dengan saq paran diriq beriman, saq aku diriq beriman, perjauhilah sebagian daripada berprasangka. Dendeq bae becat berprasangka buruk ojok dengan. Sengaq lamun ndeq sesuai persangkaan teniki, tiang pelungguh sami saq berprasangka buruk niki ledeq tulak dose. Lamun berprasangka baik ojok dengan, insya Allah baik akibat. Niki wah terjadi, tang. Masih tang saq leq Bodak laeq. Kan waktu tang saq leq Bodak niki, ye ton saq rame rampok laeq. Beterus ye ton berdiri amfibi buru jejak laeq. Itu rame. Bu, rata-rata tiap dusun niki tetep ketakutan masyarakat. Beterus lampu sorot ye ton saq laku laluq. Waktu niki lueq rampok. Muq araq sopoq dengan tedatengi isiq rampok. Laguq wah mauq terimaq pengajian leq almarhum bapaq kelai. Sok buah berangen solah ojok dengan. Sengaq lamun wah perangen dengan senoq solah, insya Allah entican jari solah siq Allah Taala. Entah sok berangen solah senoq, sok doa dengan senoq solah. Ya, insya Allah solah. Laguq lamun perangen dengan lenge, insya Allah en lenge wah dengan senoq. Lantaran apa? Innama ana ala dhanni abdi. Allah Taala apa jaq persangkaan tiang pelung. Solah jaq teanggep dengan, insya Allah solah wah dengan nike. Lenge jaq teanggep dengan, entah badeq dengan, lenge wah dengan nike. Dengan niki telaiq isiq perampok. Tetu mula perampok. Terus saq nine wah bibit. Maaf, maaf, wah en mendeq siq takut. Lantaran rampok waktu nike jenu ndeq naraq beanu endah. Pokok ndait tesikaq napi saq araq, butuh saq ngelawan jaq tetutuqang. Masih saq mondok siq Badak Laeq waktu nike. Muunin araq sopoq dengan, leq pengajian taun wah dengah almarhum bapaq, sok tuah badeq dengan solah. Andin araq temue dateng ojok balen, mun teolok isiq basong, dendeq perangenan enten maling, tetu laun maling. Iye isiq almarhum bapaq laeq. Anggep eq temue jauq kesolahan unin angun, insya Allah burung neq jari maling, en terubah angen solah angen bacu. Iye mauq tiang niki leq almarhum. Mutetu. Saq nine niki siq takut. Ane amaq. Coba bekuih, nyalaq jari entene. Bu doe entene enggak-enggak. Mu lamun saq doe doang mu bait, bu ite mu pade sikat endah. Amene wah ke dengah basen bapaq tu kumbaq. Sok tuah badeq dengan, bahwa dengan saq dateng tie dengan solah. Muq konteq cerite, solah tetuangan dengan nike. Ie tu saq syukur laloq dengan nike, demen selamet. Demen anu, ie tetu berangen, insya Allah tie temue, mungkin keluarge dateng boyaq ite. Tek, tame rampok. Demen tame rampok, musaq tame pertame kali adalah keluarge ni siq apen bale. Bun engat siq apen bale, gamaq semeton, sai kance ndo. Oh, keluar kaje kedo, payu jari temue, burung ngerampok. Sehingga ape? Ni oleq berangkat oneq leq ate angen saq solah. Temue dateng mu tetu jari temue. Mu ape? Hasil ngerampok saq oneq leq langan mantar rokok tebeng rokok. Epen bale. Laguq epen bale niki dengan ngaji, ndeq mele terimaq lantaran ketaon niki hasil rampokan leq langan oneq. Maaf semeton, ndeq ketaon terimaq. Ndeq naraq teterimaq ape saq tebeng. Bukan jam 7 dengan perampok niki. Muq tetu, muq tetu dateng adalah dengan saq wah teketaon siq epen bale, muq epen bale niki teketaon siq rampok. Mule ndeq bau tiang terampok. Nah, ie toq lebih tican ate angen siq Allah Taala jari angen dengan muq ape? Sengaq saq rokok, ape semua rampok leq langan niki ndeq mele terimaq, auq, bagus. Muq tebeng terus belakas. Lamun belakas kan niang epe perampok niki. Ah, berarti halal terimaq ni seno. Nah, menike berarti nie tepeglasan mule siq perampok muq tebeng belakas senjaten perampok. Lantaran pembadeq saq solah. Menike. Sok tuah badeq dengan solah. Andin araq dengan pelih entan, gaweq dose salaq, mut seremin nggih. Laguq tek, mut maraq lemaq aru, dendeq badeq dengan niki tetep lengeh. Sai ketaon, uiq bian wah tunas ampun, tobat leq Allah Taala. Menike entan berangen, adeq ndeq becat laloq badeq dengan lengeh. Penyakit batin niki badeq dengan lengeh. Nunasang, pire jam ah niki? Astagfirullah, baruq jam 10 lebih tek mulai mangkin wah. Ane wah. Nunasang, enggak niki ngatur atau lanjut ita? Oh, nggih. Itang becerite nggih, adeq naraq jari oleh-oleh numantuk. Adeq tesaq dendeq bae lengeq entan berangen ojok keluarge atau sahabat atau tetangge. Laeq, leq zaman Nabi Musa alaihissalam, araq sopoq penjahat, sopoq pendosa, ahli maksiat. Ape jaq teparan aran dose, ape jaq teparan aran maksiat, lengkap leq nie. Botoh, nie tao. Minum minuman keras, bowos, nie taon. Maling, nie taon. Ngambis. Wikan negare mengambis? Saq pelih entan kance dengan nine. Ah, jari ngambis. Jari lamun ngambis bacen tiang pelungguh sami, jari pelih-pelih niki mutanu. Lamun base Daye, pelih-pelih niki mut reres, ie aran ngambis. Lamun leq sopoq taoq, derike lauq ngambis niki, ie pelih entan kance dengan nine, wah. Lengkap. Bait doe banden batur nie taon, bowos nie taon, Beterus pelih entan kance dengan nine, nie taoq, mu ape saq teperintah siq Allah Taala, ndeq kenjaq gawe. Lengkap. Kontek cerite mati. Dengan nike. Demen wah mati lantaran nie adalah manusie sampah isiq teparan, isiq masyarakat. Manusie sampah siq teparan keluar siq keluarge, sampah isiq teparan isiq sahabat, sampah siq teparan isiq tetangge. Lantaran semaring entan teperinget, ndeq mele teperinget. Tenasehat, ndeq mele tenasehat. Mate dengan nike. Demen wah mate, ndeq naraq sekeq-sekeq dengan kenjaq urus mayit. Keluarge, sahabat, tetangge, sekeq-sekeq ndeq naraq kenjaq urus. Ndeq naraq kenjaq pandi, ndeq naraq kenjaq bokos, ndeq naraq kenjaq sembayangan, ndeq naraq kenjaq tukah. Lantaran nie jari sampah leq masyarakat, siq lengeq lalo pegawean. Mu demen mate ndeq naraq dengan mele urus, mun tetaliq leq nae, mun teoros-oros, teteteh ojok tumpukan kotoran. Teteteh leq tumpukan kotoran. Sengaq saq sekeq-sekeq ndeq naraq dengan runguq leq mayit nike, padahal wah mate. Allah Taala bemanik tipaq Nabi Musa, "Ya Musa, araq kekasih kaku, araq walin kaku leq sopoq dese. Ndeq naraq keluarge, ndeq naraq sahabat, ndeq naraq tetangge, iaq runguq, padahal nie wah ntaq mate. Muq to leq tumpukan kotoran ie len teteteh mayit. Muq lalo tukaq dengan seno, lalo urus, pandiq, bokos, sembayang, tukaq. Nie adalah kekasih kaku," basen Allah Taala. Penjahat, pendosa, sampah, laguq basen Allah Taala, kekasih kaku, walin kaku. Kontek cerite margi Nabi Musa leq dese nike. Demen wah sampe leq dese nike, Nabi Musa bedait kance masyarakat saq jari penduduk masyarakat nike. "Sanak, tiang nunasang," basen Nabi Musa. "Jage araq dengan wah mate leq tindi?" "Oh, inggih jati." "Beterus dengan mate seno wah pade tukaq?" basen Nabi Musa. "Ndeq." "Mbe taoq nane?" "Nike leq tumpukan kotoran. Ndeq leq doro biase-biase, laguq doro kotoran hewan. Ie taoq dengan teteh kotoran hewan. Tetaliq nae mutu tontoloq." Metetu. "Enteh, kancaq kejok mbe taoq saq pade teteh," basen Nabi Musa. Margi Nabi Musa teiring isiq masyarakat dese nike. Tetu, ngalaq bae mayit nike leq atas kotoran. Bebase Nabi Musa, "Ape jeq sebab ndeq pade urus, padahal ne dengan wah mate? Mate wah, andin ape jeq berembe kebeleq salaq wah mate wah tutuq wah. Ndeq naraq lain. Muq kemaiq angen ndeq pade runguq. Sangkaq pade oloq malik kejok kotoran. Ape sebab?" Lasing meniki tadaq Nabi Musa. Manusie seni ie jari doro laeq waktu niru. Ape jeq macem dose maksiat kelengean nie doang taoq. Dose beleq, dose keceq, nie doang taoq. Muq saq teperintah siq agame ndeq care gawe. Akhir ie ndeq naraq dengan mele urung. Demen menike kejadian, laporan leq masyarakat, niki kan saksi, nggih, bahwa dia pada zahirnya adalah orang jahat, orang pendosa, orang maksiat. Munajat Nabi Musa maring Deside Allah Taala. "Ya Allah, ya Tuhan kaji, manusie saq mate niki, saq de kaji perintah kaji, iaq urus jenazah, iaq pandiq, iaq bokos, iaq sembayang, iaq tukaq. Ternyate menurut penyaksian dengan saq kancen irup, keluarge, sahabat, tetangge, nie manusie lenge, ya Allah." Manik Deside Allah Taala tipaq Nabi Musa, "Tetu penyaksian masyarakat, tetu penyaksian keluarge, tetu penyaksian sahabat dait tetangge, mule dengan lenge nie. Dose doang men gaweq. Laguq waktu saq gawe mate, ie toq nakuq diriq entan wah bedoe dose salaq. Inget ojok segale kelengean saq wah gawe. Merase diriq bedose, aku diriq bedose, nitik aiq mate, nunas jok aku. Ie unin muni, "Ya Allah, ya Tuhan kaji, muq ketaon diriq saq beleq dose salaq ke Allah. Laguq ketaon diriq kaji bedoe dose salaq, ya Allah. Laguq lamun ndeq kaji ndeq ampun kaji, sai lain kaji nunas ampun, ya Allah. Tobat ke, ya Allah. Tobat ke, ya Allah." Ie unin nunas ndeqman mati. Aku diriq entan bedoe dose salaq, beleq lalo dose salaq, muq nunas ampun, tobat leq Allah, aduh, dose salaq tunas ampun leq Allah Taala. Muq teampun siq Allah Taala, siq lantaran merase diriq bedose, aku dose, nunas ampun, tobat. Eleq dose. Teampun siq Allah Taala, tebait nyawe siq malakul maut, kenyengken bersih leq dose salaq, muq jari kekasih Allah. Memang jelo saq uiq taoq tegitaq gaweq jahat siq dengan, laguq ndeq ketaon leq malem suahan seno ape mun gaweq. Ternyate leq malem seno waktu saq gawe mate, ie taoq tobat oleq dose salaq. Maq ape toq solah dengan nike, nyangke beterus nike. Ie ni saq bedoe. Ya Allah, ya Tuhan kaji, lamun keq tame nerake, mule paut keq tame nerake, sengaq lueq laloq kejahatan kaji. Laguq lamun dekaji tamaq kaji ojok nerake, jelas saq demen cemoh ngigel adalah iblis musuh dekaji. Mun jelas saq kecewe sedih adalah kekasih dekaji saq aran Nabi Rasul, ie kecewe lamun dekaji tamaq kaji ojok nerake. Iblis cemoh, laguq kekasih dekaji bersedih. Jelas kaji yakin, ya Allah, kekasih dekaji saq aran Nabi Rasul lebih dekaji cintai ketimbang iblis. Ie unin mengeluh dengan nike. Muq tampun dose salaqan siq Allah Taala karena pengakuan atas dose, muq demen wah tampun dose salaqan siq Allah Taala, bersih oleq dose salaq. Lamun dengan saq bersih oleq dose salaq, itulah kekasih Allah. Ie pun teparan waliku. Ie pun base Nabi Musa, demen wah ngandike maraq nike Allah Taala tipaq Nabi Musa, "Eh Musa," manik Allah Taala, "muq runguq dengan saq mate setie, kekasih Kaku. Sai jaq bokos, sai jaq pandiq, sai jaq bokos, sai jaq sembayang, sai jaq tukan, tekampun dose salaqan," basen Allah Taala. Mantan penjahat terunguq, tepandiq, tebokos, tesembayang, tetukaq, teampun dose saq urus jenazah. Padahal jenazah dengan lenge menurut penyaksian manusie. Laguq sendeqman mate, toq tobat oleq dose salaq, mengakui dose salaq. Ie aran dengan persiq diriq nike. Mun akuq diriq kotor, nunas ampun, tobat leq dose salaq. Dengan nike jari dengan bersih. Nah, niki cerite niki jari pelajaran leq tiang pelungguh sami. Ande naraq dengan gaweq salaq malem niki. But bedait kance dengan nike lemaq aru, aden solah tat berangen. Mungkin wiq bian tonah nyesel leq dose salaqan. Akuq dose salaqan, mbuq nunas ampun leq dose salaqan. Adeq solah tat berangen ojok dengan nike. Lebih-lebih dengan Islam, pade ndeq Islam. Lamun toq pade ndeq Islam, berembe-rembe kelengeq pegawean. Lamun masalah, lamun wah mate jaq ane mate, wah aran wah tutuq. Mane-mane saq terunguq mayit nike jaq adeq telaksanaq saq empat nike. Nggih. Saq teparan aran solat, napi aran? Pandiq, nggih. Pandiq, tebokos, tesolat, tetukaq. Dakaq jaq dengke-dengke penjahat, laguq nie dengan Islam. Ndeq saq, ndeq naraq dengan runguq nike. Nah, niki entat bersikap. Dendeq merase diriq tesuci. Ade tanggep be dengan suci. Dakaq jauq saq wah gaweq bayoq, laguq gaweq lenge, laguq mungkin leq kesempatan saq ndeq naon siq tiang pelungguh sami, ie taoq wah tobat oleq kelengean. Nah, nike. Nah, beterus niki berkaitan dengan masalah mensucikan diri itu. Wajib tebersuci oleq dose salaq, laguq dendeq temerase diriq suci. Et ngiring persiq dose salaq ojok Allah Taala dengan tobat dan nunas ampun, et ngiring persiq diriq teleq dose salaq ojok pade manusie. Terutame dose salaq ojok keluarge, paling anu. Ie paling anu niki, hubungan besebiniq selakiq niki. Ie paling, sai jaq kance terapet nike, wah kance tetep saling salaq, tah, silaq. Lamun dengan jaoq jari pati, ndeq pati araq salaq, ndeq kance dengan Jauq. Ni kaja dengan saq jauq ni toh berhubungan. Nah, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Apa salah? Mu sementara senine anak te, keluarga inaq amaq saq tiap jelo te, kadang-kadang keruh perasaan, sikap unik kanan te, ndeq tuah ngendeng maaf. Lebih-lebih ojok inaq amaq te. Lebih-lebih ojok inaq amaq. Sengaq apa? Taoq sorge inaq amaq, maraq atur tiang sewah liwat. Oh, taoq sorge tiang pelungguh sami saq jari bijajari adalah inaq amaq. Sorge semame adalah leq inaq amaq, sorge senine adalah leq semame. Laguq berembe entan te ngendeng maaf ojok inaq amaq, inaq amaq tuah ninggal dunia. Tetep tunasange ampun setiap selesai solat, bersedekah atas nama tiap jelo Jumat lalu ziarah. Nah, iye basen Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, lamun temele ojok makam dengan toaq te, ojok makam dengan toaq te, leq jelo Jumat te boyaq basen beliau. Iye toq waktu te boyaq. Lamun kubur dengan toaq. Angkaq iye sebab ke tiang bedaye setiap lalang sejumat, iye ta muzakarah lah derike araq majelis taklim saq tadeqan tiang siq almarhum bapaq leq jelo Jumat. Adeq saq sekaligus mauq ke ziarah leq makam almarhum bapaq te. Jelo Jumat, iye te boyaq. Jari dendeq bangket saq tadeqan siq inaq amaq nike doang, mut lalo boyaq, sementare kubur ndeq doang lalo boyaq. Ya. Nggih. Sengaq nu araq kadang-kadang laguq to leq bawaq langit atas gumi taoq ne, edaq leq lingkung, ndeq naraq leq lingkung. Bangket lendang jaq ketetep ente lai, saq tadeqan siq inaq amaq, teinget ketaon ne lai. Beterus kubur jaq inaq amaq, ndeq ketaon papan. Ha, iye tadah. Sampunan saq nike, nggih. Jadi care te bakti lamun ninggal, mamiq, memen, te bapaq, ibu te niki te doe setiap te doe diriq te niki. Terutama siq doe, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Apal pelungguh sami luar biasa. Nggih. Iye berkat saq tetep iring dane tuan guru, dane ustaz leq dalem majelis taklim. Jari paham agame, lueq pewikan dalem ilmu agame. Setiap tiang pelungguh sami doe diriq te, dendeq telupaq doe dengan toaq. Araq kelebihan rezeki, tamaq leq masjid, tamaq untuk madrasah, untuk pembangunan ke anu, sarana-sarana umum. Dengan atas namanya dengan toaq te nike. Tiang pelungguh sami bedoe pengadean tanaq pusake, dendeq saq bih isiq ite doang. Mun ndeq tuah inget dengan saq adean te pusake, bukan demen ite tadean pusake, malah ie siq beromboq senine separo. Nggih, pusake nike ie siq beromboq senine, jari biaye. Muq dengan saq adean te pusake ngeleng, beleq dalem kubur kemelet saq tekiriman siq anak jari. Adeq tetep ater. Jadi paling kurang, karena tiang pelungguh sami munggah paling kurang lima kali dalam sejelo semalam, tetep iling setiap selesai munggah nike siq doe. Nggih, jadi lamun temunggah nike, sampunang dia menang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Maraq dengan genit tongkil, pecat pelitas. Momot juluq, saq teparen aran wirid nike juluq. Zikir, beterus berdoa. Sengaq kasolah unin tesebut dengan saq demen ninggal salam sembahyang mun ndeq payo wirid. Ye basen ulama, "Man laisa wirdun fahuwa qirdun." Sai-sai ndeq naraq wirid demen ninggal sembahyang, no adalah ape ne? Ah, nggih. "Man laisa wirdun fahuwa qirdun." Sai-sai demen ninggal sembahyang, demen selesai salam, langsung biling taun sembahyang, ndeq ncara payo wirid, maka nike adalah monyeh. Monyeh. Godek atau pepande, muliaran ndi? Ah, muliaran. Teparan godek, ye basen ulama nike. Sengaq ape? Saq nyingklang nike adalah godek. Demen, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ih, kerap sujadah terus. Adeq sempatan bai diriq saq aran wirid niki, zikir. Minimal, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Apal ndeq nike? Alhamdulillah. Lamun ndeq apal saq nike bau saq kodeqan. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Mele saq konteqan lantaran nyerepek laut. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Bau masih sekolah dendeq kena astaga, astaga, astaga dendeq. Dendeq. Nggih. Nah, niki. Nggih. Nah, nggih. Astaga. Jadi astagfirullah paling konteq. Apalagi ndeq kayun neq romboq isi saq teparan Sayyidul Istighfar niki solah. Laun sutun asale sanak tiang ari ustaz laun. Sayyidul Istighfar niki. Beterus dem tok astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Ilahi ya Rabbi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndeq kapal saq kena Allahumma antas salam, ndeq ketaun lain. Dia meno kena astagfirullah, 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 subhanallah, subhanallah, subhanallah. 33 ka? Dia meno 33 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. 33 kali. Terus Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bau masih nike. Beterus berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mbok tunas terus. Untuk diri ente, untuk mamiq te, untuk meme. Sebaik saq masih kepaice urip maupun saq sampun ninggal dunia. Doa niki langsung tajah siq Allah Taala. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mu iya buq tunas saq lain-lain untuk kesolahan tiang pelungguh sami untuk dunia dan akhirat. Adeq lima kali dalam sejelo semalam tiang pelungguh sami karyang munggah, maka lima kali tetep inget ojok Pangeran. Lewat doa. Meniki. Nunasang jelas natur ke niki. Nggih, mudah-mudahan saq araq manfaat natur tiang niki, meme nggih, bibi, mami, muq sekedar niki atur ke tiang. Lamun kena atur tiang saq baruq semata-mata kehendak Allah Taala, laguq lamun salaq jaq nunas ampure, dewek mula kanak kodeq saq ndeqman ketaun kene. Laguq lamun kena, daweg ngiring tampi, ngiring terimaq, ngiring karyang, ngiring margian. Lamun salaq jaq teteh jaoq-jaoq. Nggih. Muq sekedar niki, sampun niki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.